Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih, widih. Ternyata ini mainan berlumpur, lumpurnya warna hitam. Di sini kita udah ada keranjang, teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wah, mobil apa ini? Widih, ada mainan ular. Yang ini mainan topeng. Gokil sih. Widih, sangat kotor berlumpur teman. Wehehe. Wadidaw, motor balap sepertinya. Keren. Widih, mantul. Truk molen sepertinya. Amazing. Wadidaw, nice. Widih, yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Keluarlah motor GP. Wehehe, motor balap. Next, kita lanjut lagi teman. Widih, ini mobil Ferrari warna kuning. Kerennya. Wow. Keluarlah mobil bulldozer. Mobil konstruksi. Next, kita bersihkan lagi ya. Yang ini mobil bapak polisi. Hai, Jacob. Warna merah. Menyala bangku. Wehehe. Mobil apa ini? Widih, mobil Jeep warna biru. Kerennya. Wis, ada yang berantai teman. Ini tank baja. Taruh sini. Kita bersihkan lagi ya. Wow, beroda 4. Wehehe, mobil McQueen. Oh my god. Menyala bangku. Wadidaw. Wis, mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Keren-keren. Wow, mainannya mewah-mewah sekali ya. Ini Lamborghini warna hitam. Taruh sini. Kita lanjut lagi. Wah, ada mobil Jeep warna merah. Amazing. Wadidaw, kita bersihkan lagi teman. Keluarlah school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Nice. Widih, ada yang berantai teman. Wehehe. Rupanya ekskavator biku. Mobil konstruksi, alat berat. Keren-keren. Widih, ini ada bulat-bulatnya. Wis, rupanya truk molen. Mobil pengaduk semen. Taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Wah,
Widih, dan ada mobil sport warna oranye. Keren. Wis, mainan topeng. Topeng siapa ini? Widih, topeng Star Wars. On a fait un prisonnier. Il est au sous-sol, en salle de détention. Tiens, je connais le geôlier. Mantul. Wih. Ini mobil bapak polisi warna hitam. Mobil patroli. Nice. Wadidaw, mobil apa ini? Keluarlah mobil kodok. Mobil Herbie. Nice. Wah, mewah sekali teman. Wehehe. Beroda 4. Keluarlah mobil F1. Taruh sini. Widih, mobil apa ini? Wehehe. Widih, rupanya bus kota warna hijau. Amazing. Wow, ada bulat-bulatnya. Bola Pokemon Go. Wih, hehe. Apa ini? Mainan ular. Ular warna pink. Next, kita lanjut lagi. Wadidaw, ada juga ular warna kuning. Taruh sini. Wah, apa ini? Ular warna coklat. Mantul. Widih, dan ada Shuriken, senjata ninja. Wah, sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Widih, sangat kotor berlumpur teman. Wehehe, senapan apa ini? Wow, rupanya sniper. Taruh sini. Oke teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go.